بسم الله، السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم قناة مطبخ ياسين. هذه الوصفة الثانية تاع الايس كريم. Soyez les bienvenus sur votre chaîne مطبخ ياسين. Cette recette, c'est la deuxième recette concernant ice cream. Là, on a besoin de crème chantilly 100 g, 50 ml de lait froid. Là, c'est 100 g de crème fraîche. 2 cuillères de lait entier en poudre. Nicelé, le 1 tiers d'un verre nicelé qu'on a préparé déjà à la maison, qu'on a déjà vu. La vanille. Méthyrine, là, ce que je voulais faire comme remarque, que chaque fois que je prépare un appareil de glace, après un laps de temps de 2 heures, je le fais ressortir du refrais. Et qu'est-ce que je fais? Je le fais monter avec le batteur encore une deuxième fois et je le mets dans une boîte ou bien le récipient que je vais utiliser et je laisse refroidir pendant 4 heures à 5 heures. الآن هذه واش كنت نقول هنايا عندنا ثلث حليب ثلث نسلي مصنوع في البيت اللي الوصفه راح ننزلها لكم. ملعقتين حليب مجفف كامل دسم، 100 غرام شانتيي، 50 مليلتر حليب بارد جدا. هنا كريمه قشديه عندي 100 غرام. الفانيليا هنا فيما يخص الاواني اللي نستعملوها بارده، دائما انا نقول بارده. فيما يخص الايس كريم انا دائما نزيد له على حسب الكميه، يا من ملعقه ونص او 3 ملاعق حليب مجفف. علاش؟ باش يشد لنا مده اطول. ثاني شيء ملاحظه اللي ما كنتش نقولها هي انه كل ما نوجد يعني الايس كريم ديالنا نضيف الحليب المجفف ونحطها في الثلاجه مده ساعتين، نعاود نخرجو نضربو بالضراب مره ثانيه ونحطوه في الاناء اللي حنستعملوه في النهايه، يعني ونخلوه من 4 الى 5 أو 6 ساعات في الثلاجه على حسب نوعيه الايس كريم اللي انا نستعملوها، يتغير على حسب المكونات اللي انا مستعملينها. Autre chose, on m'a posé une question concernant les terrines, celui qui n'a pas de terrine ou bien récipient en verre. Qu'est-ce qu'on fait? Là, qu'est-ce qu'on fait? On peut utiliser une terrine en plastique ou bien en métal. Mais l'inconvénient, on doit utiliser un autre récipient plus grand avec de la glace. Pourquoi? Parce que là, le récipient en métal ou bien en plastique, il refroidit rapidement comme il peut chauffer. هنا فيما يخص يعني الاناء اللي نستعملوه، يعني الصحن هذاك الغميق اللي نستعملوه، علاش نحطوه في المجمد؟ نستعملوه زجاج، لانه لو كان نستعمل بلاستيك ولا حديد، انا عندي بلاستيك وعندي حديد مثل بقيه الناس، لكن اذا استعملت الحديد والبلاستيك هما معدنين يبردوا بالخف يعاودوا يسخنوا بالخف، لاني اذا استعملت واحد من هذوما الاثنين لازم نكون حطيت اناء اخر يكون فيه ماده بارده مثلجات لي غلاصون dans deuxième en dessous، يعني باش كي نكونوا نضربوا بالمضرب ما يكونش ما يسخناش هذاك الخليط.
والان بعد مرور ساعتين كما قلت لكم هاي اللي كاني خرجتها من مجمد، راك تشوف فيها هي نفس المرحله اللي نستعملها مع كاع الايس كريمات. ابري avoir passé un laps de temps de 2 heures au réfrigérateur, précisément le congélateur, et voilà notre résultat. Je vais fouetter encore avec le batteur. راح نضربها ايضا مره ثانيه بالباتور هكا ونخليهم لمده، نعاود نحطهم في العلبه كما حنا نشاهدوا الان. راك تشوفوا القوام ديالها ما تخافوهاش. comme vous voyez la consistance n'est crainte, ça va marcher. Ça, cette méthode là je l'ai utilisée avec les 4 recettes la première que je fais descendre et les 3 autres qui sont en instance avec celle-là. هذه نفس الطريقه استعملتها في الوصفه الاولى والوصفات المتبقيه، يعني الثلاث المتبقيه. والان من بعد اللي خلطته comme maintenant après l'avoir fouetté, vous voyez la consistance. Soit vous prenez une poche, vous l'utilisez pour avoir un peu un format industriel ou un beau format. إلا حبيتو عندكم جيب حلواني تقدروا تستعملوه باش تخرج لكم الشكل شباب. انا حنحطوه فقط في علبه. والان هاكو تشوفوا الايس كريم تاعنا. راني فتحت العلبه مني خرجتها عندها 4 سوايع. قبل ما نستعملوا الاله هذه من الاحسن، ولا اللي ما عندوش يستعمل ملعقه، كل واحد ومقدوره. انا دائما نقول نستعملوا ادوات يعني رخيصه. Là comme vous voyez c'est après 4 heures de temps au réfrigérateur. Alors je viens d'enlever le couvert. Avant d'utiliser cet appareil là on doit toujours la plonger dans un peu d'eau. نستعملوها في شويه ماء باش يعني تنحى الكرة pour que notre boule se décolle, se détache rapidement de cet appareil là. Bismillah. كما راكم تلاحظوا انه ice cream, comme vous voyez notre ice cream est vraiment onctueux. Aujourd'hui, cette recette-là, c'est typiquement du lait et de la vanille. Alors, c'est de la crème fraîche, la crème chantilly et du lait. هذه الوصفة اليوم كما راكم تلاحظوا هي كلية مصنوعة من الكريمة الفريش، الكريمة القشدية. تزيين يقعد اختياري. Comme je le dis toujours, la décoration, ça reste facultatif. C'est à vous de voir ce que vous voulez mettre, ce que vous voulez donner à vos enfants, ce qu'ils aiment. Et voilà. الآن هايديك الآيس كريم ديالنا جاهز كما راكم تشاهدوه. نقول لكم شهيتكم بالصحة إن شاء الله والعافية. Je vous souhaite un bon appétit.